mejuah-juah man bandu kam kerina perpulungen kekelengen kami, i ja pe kam ringan i bas paksa enda. Ngataken bujur kita tetap man Tuhan, i bas pengarak-ngarakNa i bas kegeluhenta. Enda me wari si pelimaken radu ras perpulungen e kita kerina, ngorati Kata Dibata i bas pekan doanta. Jadi, sope denga ipeseh kami renungen enda, tetap sipindo gegeh man Tuhan, erpengendes kita man Dibata, gelah isampatiNa kita ngertiken ras ipengasupNa kami nuriken kebenaren Kata Dibata. Mari sipesikap ukurta ras kita ertoto. Bujur i bas kerina si iberekenNdu man kami, Tuhan. Ras pe tetap pengarapen kami man baNdu. Ajari kami tetap, lako nggejapken, ngertiken, bage pe nuriken kebenaren Kata Dibata. Kesah Si Badialah si ringan i bas kami kerina anak-anakNdu, gelah dat kami uga nanamna. I bas kinitutusen kami ertoto alu dem kiniteken ras pengarapen, banci jadi sada gelemen si ipraktekken kami ras dalanken kami i bas kegeluhen kami si tep-tep wari. I bas Kristus enda me pengarapen kami ras pertoton kami man baNdu. Amin. Kekelengen kami kerina, Kata Dibata si menjadi renungen erpalasken Kitap Masmur 142 ayat 1 seh ku bas ayat 8. Iogeken kami kata enda man banta kerina. Pertoton mindo penampat. Ende-enden Daud tupung ia i bas gua. Pertoton, erlebuh aku man Tuhan, man baNa aku mindo penampat. Man baNa kutungkasken kerina ukurku picet, kuturiken man baNa kerina kesusahenku. Tupung tumpat ukurku, ietehNa kai si harus kubahan. I bas dalan si ateku kudalani, enggo itogeng imbangku siding lako nidingi aku. Tupung kutulihken ku sekelewetku, la lit si banci nampati aku. La lit ise pe si engkawali aku. Ise pe la lit si mperdiateken aku. O Tuhan, nderkuh aku mindo penampat. Kam, Tuhan, Kam kap man inganku cicio. Kam ngenca sura-surangku i bas kegeluhen enda. Dengkehken min pernderkuhku mindo penampat. Enggo gedap aku i bas ukurku gulut. Pulahi min aku i bas imbang-imbangku nari. Megegehsa ia rimbangken aku. Tangtangi aku i bas kesusahenku nari, maka tupung bangsaNdu pulung, aku pe banci muji Kam, erkiteken kiniulinNdu man bangku. Cibarenda me pengogenta. Tema si seh man banta i bas wari si pelimaken enda emkapen, ertoto i bas kiniseran. Salam sehat, salam bahagia man banta kerina. I bas kita ndalani kegeluhenta, adi kerna kiniseran nuri-nuri kita, kerina lit pengalaman kehidupan kita masalah kiniseran. E maka adi sibegiken kalak nuriken kiniseran, lanai sabar ukurta enda lako erbelas arah babanta, sebab kita pe melala si menturinken. E maka megati nuri-nuri kalak mi sijabapi. La kita ngasup megikensa sebab erburak-burak bas. Melala kiniseran sebagai pengalaman si enggo pernah sidalani. E maka i bas kegeluhenta enda pe, tentuna, mbereken pergegeh man kalak si ngenanami kiniseran, bage pe berbeban berat, itu tidak gampang. Labo asal embusi saja kalak enggo megegeh. Tapi kepeken kerina e butuh proses kita diajar oleh Tuhan. Gelah i bas kiniseran si inanami kita, adi megermet kita dari pengalaman Daud enda kari, melala kal pendidikan rohani si erbahanca kita jadi kalak si megegeh ras pe banci mpegegehi kalak. Tole mari erlajar kita dan diingatkan kita arah Kata Dibata si menjadi renungen enda. Sada hal kekelengen kami. I bas kita ngenen ntah pe memahami uga pengalaman Daud ketika ia ngenanami mbue kal kiniseran. i bas kegeluhenna. Tupung Saul ngayak-ngayak ia. Saul enda tentuna lit keinginen si terpendam, bahkan enggo terbelas i bas ia, bahwa Saul akan membunuh Daud. Janah berita enda tentu enggo ieteh Daud erkiteken rencana jahat Saul enda. E maka i bas paksa enda me, tentuna selaku manusia, Daud pe memiliki keterbatasan. Daud juga manusia yang memiliki dosa kepada Tuhan. Daud juga memiliki keterbatasan rukur. Pasti adi kita sekali arah Daud enda, pasti kita pe mbiar kal nge. Adi bunuh kalak atena kita nina, pasti labo tenang jiwata. Uga akapndu biarna kal i bas paksa enda Daud, erkiteken iayak-ayak, seh maka cebuni ia i bas gua Adulam. Lako i bas gua enda me ia menenangkan diri, mencari perlindungan. Banci sibayangken ketika kalak mbiar, ia si sada je. La lit ise pe megi sorana siakaten kerina situasi si sangat sepi e, si mesuni e, ise pe la lit i je. Uga akapndu Daud nuriken kerina si inanamina, baik i bas kendelen atena, baik i bas ia nuri-nuri kerna kai si inanamina. Ku Dibata lanai langlang uga nderkuhna pe ia i je. Jadi i jenda me ituriken uga gambaren si ibereken arah kai si inanami Daud. Dari pengalaman hidup begitu sulit yang dia rasakan. Lanai lit akapna ise pe si banci nampati ia, seolah-olah dia tinggal hidup sebatang kara di dunia ini. Turikenna, tungtungkenna kerina isi pusuhna rikutken penggejapenna man Tuhan. Dengan harapen kai? Gelah sampati Dibata man ia. Gelah ibereken Dibata gegeh man Daud enda, gelah ngasup menghadapi situasi si bage rupana. E maka i bas pertoton Daud enda si idah, lit je nilai-nilai pengakuan tentang siapa Allah itu bagi dia. Lit i je itungtungken Daud arah ia erpengendes arah pertotonna man Tuhan. Uga ia ngaku man Dibata, maka Ia me Tuhan si tuhu-tuhu, si banci mbereken dukungen, si banci singkawali ia, bahkan inganna cicio bagi ituriken i bas ayat 6. Jadi arah kata enda, si idah ndai uga ia nuriken kepiceten ukurna, uga ia mengalami masa-masa susah, uga tumpat ukurna, uga ukurna i bas paksa ia menjalani masalah kebiaren e. Kerina tungtungkenna man Dibata. Janah i bas ia nungtungken ndai bagi kata kami ndai, ada pengakuan kemahakuasaan Allah. Lit pengendesen si iturikenna i bas pertoton enda. Janah lit kerinduannya hanya bersama Tuhan, hanya i bas Tuhan ngenca datna penampat si tuhu-tuhu. E maka i bas pertoton Daud enda, tentuna, kai si jadi pelajaren si banci sibuat, gelahna i bas kita memasuki wari si pelimaken enda, rikutken tema, ertoto i bas kiniseran e. Kai dampakna kiniseran e man banta, seh maka pertotonta e pe teridah tuhu-tuhu kita sangat memerlukan tindakan Tuhan man banta. Jadi kekelengen kami, i bas kegeluhenta adi sievaluasi tentang cara kita berdoa, uga ngenda pertotonta adi keriahen lit bas kita. Janah uga enda pertotonta adi kepiceten ukur, perbeben si mberat, kebiaren si cukup mesangat reh man banta. Uga ngenda akapndu nilai sebuah doa yang bisa kita sampaikan kepada Tuhan. Mungkin lit kalak ngatakensa dari pendapat-pendapat kalak si deban. Adi ertoto tupung meriah ukur, terjeng pengataken bujur ras pengendesen ngenca. E ngenca si ipersembahken man Tuhan. Tapi adina kepiceten kiniseran nderpa geluhta la siakap erbias-bias ertoto nungtungken isi pusuhta man Tuhan. Iherta tangis, iluh erdire-dire. Kerina enda alu serko situriken man Tuhan. Tentu pengalamen e pernah sialami i bas geluhta. Kai si ituriken erpalasken Masmur 142 ini adalah pengalaman rohani Daud ketika dia berbeban berat, melala perbebenna. Siidah sikap doa yang dia tunjukkan. Uga ia itaruhken Dibata seh ku bas gua Adulam, kerina enda bukan kebetulan, tapi bagian perjalanan hidup daripada Daud. Peran serta Dibata menyingkirkan dia sampai ke gua Adulam, gelah tuhu-tuhu igejapken Daud i bas masa-masa perbeben si cukup berat e, dia butuh ketenangan untuk datang kepada Tuhan. E maka i bas kita ertoto pe adi sioge Matius 6 ayat 6, Yesus sendiri mengajarkan kita, uga kita ertoto man Dibata, mindo kerina segala kebutuhan yang kita butuhken lako banci ibereken Dibata sebagai ulih kalak si erkiniteken e tetap percaya akan kuasa doa kita kepada Tuhan. Bage pe i bas kita ertoto bagi iajarken Yesus, "Adi ertoto kam, bengket kam ku bas kamarndu, eruk pintunna." Kapan momen itu bisa kita praktekkan? Momen e banci sipraktekken ketika bagi Daud ndai reh nderpa kegeluhenna. Dia sendiri, dia berteriak, dia minta tolong ras erpengendes man Dibata i bas gua Adulam e, kerina itungtungkenna isi pusuhna. Kita pe lit nge saat-saat tertentu. Kita harus menyendiri. Kita harus sekalak. Hanya Tuhan yang mendengar jeritan pusuhta enda. I bas kerina kai si perluken kita, hanya harapan satu-satunya i bas Dibata nari sialoken. Jadi arah wari si pelimaken enda, adi lit perbeben si mberat e, ula kita ku japa pe lawes. Datanglah kepada Tuhan. Turiken isi pusuhta alu pertotonta. Sebab siidah nilai-nilai rohani si mendidik kita tutus ertoto, dengan iman dan pengharapan si ituriken kita, ras si icidahken kita, ras si itimai kita i bas kegeluhenta. Pertoton e siendesken man Tuhan. Kekelengen kami, berarti terkadang perbeben e nge si memurniken iman yang sebenarnya kepada Tuhan. Arah litna perbeben e me kita tersampat. Arah litna perbeben e me kita nggejapken kiniulin Tuhan. Arah litna perbeben si mberat e me kita tahu kita ini tidak memiliki apa-apa, tidak memiliki kekuatan sedikit pun, terkecuali ketika Tuhan izinkan kekuatan kita peroleh dari Dia. Perbeben e mengajarkan kita hidup ketergantungan kepada Tuhan, Sang Pemilik kegeluhenta enda. E maka adi sinen e cara Tuhan erbahanca Daud megegeh dan selamat. Kuh dalinna, kita pe bage. Ula kari siakap mbelin kiniseran ras perbebenta, benai nari nge aku ateta. Tapi nyatakan dalam iman dan pengharapan dalam doa kepada Tuhan. Reh buena perbeben si nderpa kita. Ula lupa, adi Paulus katakenna 1 Korinti pasal 10, perbeben si reh ku bas kegeluhenta, itu adalah perbeben si biasa inanami kalak si tek man Dibata, janah kerina perbebenta, semua itu adalah ngasup nge akap Dibata kita ndalanisa maka reh man banta. Dia tidak pernah memberikan perbeben-perbeben di luar kemampuanta guna ndalanisa. Minta kekuatan kepada Tuhan. Endesken geluhta man Tuhan. Endesken perbebenta man Tuhan. Tenang dan damai sejahtera, ras pe lit solusi i bas Tuhan, nengahi kerina segala persoalan dan perkara kita. Nyatakan dalam pengharapan kita menunggu saatnya Tuhan akan turun tangan atas segala masalah dan penderitaan kita. Selamat mengikuti wari si pelimaken pekan doanta. Tuhan Yesus memberkati. Ertoto kita. Bujur Tuhan, sampati kal kami, gelah alu tutus, alu tulus kami ertoto i bas buena perbeben kami. Inget kami Kam teman si tuhu-tuhu, si nampati kami janah la pernah nadingken kami. Bahan enda jadi gegeh man kami kerina, dingen persinget man kami anak-anakNdu. I bas Kristus enda me pengarapen kami. Amin.